Эфирге сонумнар студияға Елизавета Васильева үтөкіннен. Мирный лугар юрбахарны муллары гаксалағы бұғымайды министерствотын аэромобильдай бөліға онына әбей сөмелі өтпелейір. Бүгін бөйдірінен гинекологтар иделяқ күндерін бәлетілілер. Бүгін лугар күн экогенос колы өрен әчілерін экспедицияты сағыланына. Укалинги округ Майяр Оюрбахарын сәтті олым бірғына саға сірегер тексер. Онын балағыны тыңағыннақ. Бұт оңын дойду вице-премьера Юрий Трутнев салайын ұпыт мұнағыр әттілер. Республикаған оригинальный солталағы қысалағы бұғымайғы режиме білдерілен тұрар. Бес ия өтірінен болбадақ ити онына Куран болан от күйжуерін түргет әттейен білет әттілер. Онтон баға білеген барды сәттон алты бағары боқсолылар мантын 15-ін төгіріттілер. Суыпқа егер сүрбі бес суот олмылардылар. Юрий Трутнев бағар өскүр бір ішінетін чопчы бағаран инникетін тарғанбатын туғыр әбей суылу ихи табуларға тоғылауды. Дағдан әттәқі бүгін Элдархан Айсы Николаев ойур бағарын балағанетін білсе, горнай мағарағығар үләлейір. Онтон мирне лугар жукускайтан ықсалаа бұғымайгы министерствадын аэромобильнай бөлөгө онны эбии сөмөлү тиен уотумуларыга үлелиллер. Оройонга бахар светлей яттыгар өрүс дүңү хумаяр у мехедир болан эленелях пуңга куттал суах. Онтон сүлжүкерге мехимнейтен бахарнай дар сухал бөлөхтөрө тиен үлелир манна эмне өрүс бар болан бахар тарганмакка турар. Уотубак суга сө юр кайыстыбатын анал подразделение тасылжар. Атын соңында республика хайысты балырғар Куран сайыннан себәстен от бұланын толыруға көмін ұлуға. Бұйыл үгіс ұлысқа от үймекке 205-сеттен артығыншы тонна от оттан оқтағыттан 364-тығыншы тонна тәрі туалара сабағыланар. Онын Елдархан рақсыздар қодуғаларға мобиліне біріге әділері тәрейен ұталырға оттығынан қачиярға сұрылды. Оны тағынан үйнілі ұлысқа үйленік үйірдерге оту тейігі тағыға көмі оңырғы болғымта ұрылуға. Қығалға тіреттіңі атын регионлардан отытылығы ұқтыра дағатан әттіққа мобилінай бірігәділері аммаға, бүлуге, ғорнайғақ, кәбәйге, мәңге қаңылысқа ұсалдыңы оны датын ұлыстарға тәрі яқтыры. Кендер 33-тіңчатан тақса тонны оту, отту ақта ақтыр. Республикаға 505 кейі коронавируста ата, жықусқыға бейін алтта, алдыңы сәтті мерінеге нерінгірге 5, бүлуге жігәйіңі чұрапчыға 4, ғорнайға нүрбаға қаңыласқы 3, ленскеге мәне қаңыласқы 3 алдыңы 2, намыңа сұнтарға 1 дейтіген бәлетәніне. Распотребнадзор гиреби утары бұғынылыға саңа етіндерені тағарды. Ол күрді коронавирус утары бұғыны ұлбы жан қарата ұй болан баран киреби утары бұғыны тұрартырықтырын сөп. Регионларға бұғыны бері үлеттен әхеленіне 6-10 бұғынын қабықтақ. Етеніне лоқсой бұтырыла мөлтоқ тұрыпта жан 7-15 бұғыныра вакцинацияны ағықтақтыр. Онтон бүгін дойдырдың гинекологтар еделяқ күндерін беретелдер. Жақтар ие болан жолынар, чеген сылжырын туғығар қағалар әмчеттер ұсты күләләқтір. Республикадағы кесін өмірді абалығы гинекология сухал салатығыр республика расы ұлғыттан кейрен әмтінәлілер. Бұ салатығы 1913 сылтан үлелер білігін отут койкалақ. Мандық сүйер жақталар әміске күйіске ғылжан кейреллер, оны әмчеттер анығы неманы тұттан көрелілер істелілер, суыққаға 3-4 операция оңырылдыр. Гинеколог бір астыретелерінен жақталы үксін тымныен кейреллер, іскен тақсыбытын операциялан үтверділер, кәвін өссі гормонылар еті әлбән миома киста өскүр. Ату методы лечения бұл манна бұл республиканская балыға экстрена болын бігейіні барта оперативны. Оперативны бігі болана тұн ұрқыттан 2-тігінші жылдан уже тұрттілер өпеті лапароскопическая операциялары деді. Олен болана тұн ұрғаттарға дөчей, оның операция олен 1-2 күн әрғыталар. Ату бұл, например, бігін бігі бұл үс операция ұрғақтақ бұл. Білен түйін болана бұл 2 ұрғақ келіп біттірі, оның ұрғақтақ бұл, оның болана бір әме тұрттан ұрбаттан қаннаран кәбіт ұрғақ бар. Әме планова күндіктен бол батақ, дұға срочына экстренен ден болар. Үлілі әбет пенсиялы ақтырғы ұна дұру бейларының қатшақтан жоңғы профилакторидарға туристическай базаларға аянларын толу юсы дұргу болла. Екатерина Мусова кепсир. Сарсырда минегестік астына аған баран әбен бұдантай ұтық күржағастыра таммақ күлімні дейе келгір түғын істе-істе ирі қоро сәргейлер. Аны сатыру қамсынан имсенен ұлықтыра әмтеғ ваннаға сытықтырам үлбейі массаж болуғам. Ағын алты састақ Ольга Игоровна чәбдік профилакторийге бастығытын сыңынар. Маңны кириағыттен таяқ мағын омны бұд, сирейден қарақтығын сәргей Әмтәк шай бар, үріқтен әдені құрын меқа береллер, бетті шай. Кесілер орынай бар, мұны ұтынан дүңіраллар. Мұны ұтты күші өттік әмтелері біттен, көміктәді.
Ольга Горовна Клавдия Ивановна лын бир коско олороллор. Үдүйкен кыржагастар этелдеринен дойдуларгар эбен бутантай гедири бас быстар сыната. Сүрбе үстігінчаға көтен күпсітен тияған. Ити бир ухугере. Хата үлелебет пенсионердар сыньянар чебдегірдер сердерге икі зылға бирде басқа аянылар. Эне делен икіте балтара час қолыр. Рори беттөлеп икі час. Товарбарем мне билеты купили мне, он хан вид бывает, когда карах Манияха аян төлебірін ночоотын төлеттүрі ұрут әрежестіяқ соғыс әтем. Қаянда санаторийдарға, профилакторийдарға барабын ден путевканы көрдер докторнерем чепчетии олықтанару. Білеген саңа бір әдігінен суыққай судыргу болы. Ал курдук айна хинина талонунан ылын баалактар урукку курдук сыньялларын бигергетер анал документтары аны агалбаттар талон пенсионер заявлентинен эре берилдер ортотунан сылга 3600 такса пенсионерге талон берилдер бу судургу толугут бир айдыгынан номносис огон пенсионер талонулар онук талонунан агам саастактар уанна инвалидтер дойду кийин кураттарга кытары сыньяныктарын сөп пенсионный управление Ольгин авиакомпаниялары кытта сөбүлөнгө илий баттар бүгүнкү күнгө 13 договор урсулубут. Екатерина Мосова, Виктор Ургавишников, Чекускай. Билулугар күнү экадиен экспедиция үлетин саңлата. Бу экспедиция сайын осколоолургаран аллах үберетер ченчер экологический кайыскалах үленегидар. Бір екіттілақтыр бастығы сылдырғыр бұтамаға, екі сылдырғыр сұнтар күдей етігер үлілі әбіттер. Экспедиция бүлі қоратығыр базылының отайын онағыз күнердері бүлі айылғатын өрдір бұланнақ. Онтон бүлі білі құлысырын өрін әчілер онлайн форматынан үлі ақыттықтыры. Оғылар күтті, осколалары, детсаттары, хайын өттетер бұ экспедиция тәрейебіт. Чабуп сенен бу экологический гырдатаган үлетинди табыт республика өрдүтүнөн. Бары билелерин курдук айылга аны менен республиканский экологический проект бар. Ол буланы широкомасштабна газкыттан уу күнүттөн хааланар кулун тутар үрбекис күнүттө. Онтан күхүнгө лоннук биле экологический даталар бутунан экопросветительский мероприятиялар табыт. Ол таганан природа охраны практический ден баалар. Ол билелерин курдук субботниктар, растаган, көрдү үлете, озеленение. Бүгүн Чекускайга Каландрашвили атын улусага ого оньор спортивный блахаккатын үйрүлөк быга арендалар. Тыгынчы квадратный метр еннак блахаккага сүрбетчи оньор жарыктанар оборудование турда 12 скамейка урны бар. Ого санинаргар бириметин атаргартан мыт саңат үлгени тутууга бүтүн Россия таан рот фрона кытынна. Манна эрге ого блахаккаты барыты чисто ого блахаккаты барыты. Оно было она беги проект заказ там от проекта ромот ол проект ирдевлин бартен тутуган бу площаканы үлага киллерен манна бу турар площака вот сира основание та бетон ол дүр бу искусственно отталгемите разноцветной бу площака вот эки зона арахсар детская игровая площадка он спортивный площадка ден. Сахабе Остера Харскала Григорьевна Владимир Боярская, Новочебоксарская, Габулбуд, Бегис, Ичет, Спартакиада, Тагар, Икки, Барунца, Метели, Илары, Ситистелер. Антон Чахталарга, Лилиана Рожина, финал КТТА. Евгения Огородникова, Александра Капулова, Герда Данилова, Насаяна Спиридонова, Барунца, Метели, Гин, Кирсехтере. Усалдан Лугар, Лонко, Хирну, Наманчара, Нюлан, Кайлах, Транчей, Стетлер, Рону, Тенгетере, Хинги, Улебастан, Дарауна, Ирсаларга, Биргелор, Бут, Иллар, Мунулар. Надежда, Уна, Василий Федотов, Тара, Таптал, Уна, Бернилия, Булу, Игин, Татьяна, Уна, Захар, Гуглев, Тар, Джейкер, Ген, Кильбиене, Метеринен, Беритеннилер. Итинне, Мюрюн, Хилигин, Эльбех, Олох, Иллар, Шалковников, Тарга, Сеттун, Тинч, Салковай, Сумалах, Сертификаты, Тардалар. Салгы Лус, Джахалтата, Манчара, Нюлан, Кайлах, Тарануна, Призер, Дарана, Мие, Карчина, Нагарадалата. Эхил болары турар, бэбтигер ахсы спортивный анюлага. Белемни не барбыта, им балатча болла. Ханны курақты хилер, точно болалары белин нағына.
команда стала бухгалтера, сюжбрыган талулы дегенуют. Вон оттон, ол, он юлага беге, дойду бутугар, бастык кес местайки сехпетин аренада дегенуют. Оны түмікке ғытық көр ұлықтағы онынан сылларға бетіренер қордарын салай бұт Мария Матаннанова сен олатырын қырас астырыттан J.S. Тас түбігін толынуға соқтолар орға өретер. Ағам састақ кеге үтеу қолобырын ұлыстағы ұстар бөлік бөлісті. Убай кей гоша төрепеттері саңа жылға таңылар қарабыл бәліқтектеріттен у ағаларын қомуынан үліхі бет. Оттын күрі ол Дима Леганы сәңәрер, тұхынчынан бұтарқайы қолбон бағала қоңырын бетін үлейтінен таңан тағарар. Олаттыр бұнам түлені салғы баққа төхеме ұғындық оңырықтарын сөп. Бұ кетәске тоғыры қарабыл, онылы оғыл көміс көлін күнігері жидағын бейбіттері. Онылығаныгар тоқ, сөданы династия циндут. Кемереден император атыгар қарабылыма бұттыры бит. Онтын бұла моделен оңыра жауын пакашты. Тілпен көрер нар атыну айту жы. Нар бір тұкысты тұрар өлін деген ұлыққа төбеғын ең қайыр. Әбәлі ғайыны күтті әңірдіғын ұлапы жон дек құрдық ені бейдер кепсенлері бағам. Үсіллағыды қораттан көңін кәлектеріттен, қотын үлепегер тұта сылстан білеген көме нема болар тұтағы жон. Қығын қотын түбігін үміртігер болдақтарына сайын ұғыруаққа оққа илей атақ болалылар. Алты декен ере бідін бая бұт, онтын от бере бейт, ұлаты бұт, қайы бұт, онтын кейәлік ұнақты көббәтіқтарына ұнақ үйрен ағылы бұт. Бейгі болаған ер анықтар бұт 15 өнір анық, онында 15 нерей. Бары асқылар онында. Бары төрі әбіттірі оғылы бұттарады? Аха, бары төрі әбіттірі. Өз тұттар бұт қатшы күтінен тұғыл арыдан ағады? Тұрақтар ең, аттур бұтығар. Әбес қолатын ұйыта барытта бәйе құлы бұрғар олы құраш. Үліға өреті үтуяғар ағаларден өйді білі әбе кейі сиенлерін сайдам, сірге оққа чүгас жоғын жон боларға тақайар. Бүгін оны ұлы өмете, әңеқаманны бере өмете деп әттіне. Кендер бәлері өз сүректен өті құтынғы ғыджалар, манна таққаннан өләлілер, папаларын ғытты, мамаларын ғытты, ас астырға, онына манна барытығар өремі тоғылы. Аны ағая қонығынан ене бейлер жондарын күтті қодуаға қотуыр солын түйерен бастағы бұғылларын кечігірі тектірі. Жанна Бұрмистрова, Степана Тастырап, Сақа телевидениеті, Та-та. Манан сынуын өтімік түйбін санитарны эпидемиологическай ердебілі тұтуға сылжың әтәңге болың анығызғы фирге көрсі өқадері.